Nyob zoo, hnub no kuv coj mej mus nrug kuv haus cawv ua ke nawb. Kuv haus cawv ib lub zog nyob toj toj sab, yog ib txwm kuv nyob qhov chaw ntawm no, tab mas nyias kuv tsis nyob lawm, zoo li tsis xwm kuv li os. Puab nyob ib txuj kev hav zoov xwb tab mas nyob tau kaab sab lug hab nyob toj sab xwb, huab cua tuaj txag zag, xwm nyob heev li nawb. Kuv coj mej nrug kuv mus saib puab lub zog zoo li cas hab puab noj tshoob zoo li cas. Ub, txaj muag heev li, tsis muaj phooj ywg nrug yus mus li, ib leeg xwb. Muaj ob peb tug me nyuam tub nyob tos hab tab tsis paub lawv. Es coj mej nrug kuv mus ob seb puab haus cawv puas lom zem nawb. Twb tsis paub hnav khaub dua tsis hnav ib ce yoog dab yoog tuag li no xwb twb tsis zoo nkauj li, lam hnav xwb. Ub, puab haus cawv lom zem nyab suab os. Txog lawv lub tsev tshoob na. Kuv tuaj ntxuv ntxuv ces tsis tau muaj Hmoob li na, kuv yog tus thawj thawj tug tuaj, tam cov no cov kwv tij xwb tsis tau muaj qhua li na, kuv yog tus qhua tuaj ntej kiag. Ub, lub zog nyob tau xwm nyob heev li lawm, peb lub qub zog, lub no yog kuv qub zog nawb. Tsis tau muaj leej twg tuaj li ces mus nrog cov tais dab noj mov, ntej ib plag lawv tuaj lawv mam noj mov. Nim no ces puab tuaj coob coob los nplawg ntias os. Nkauj Nyab tsis tau lug ces tsis tau pum Nkauj Nyab os, ua li no xwb, nyob zoo mej os.